Number 1, English. Hi, what is your name? Hi, what is your name? Hindi. नमस्ते, आपका नाम क्या है? नमस्ते, आपका नाम क्या है? ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ꯫ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯡ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯒꯦ? ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ, ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯤꯡ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯒꯦ? Number 2, English. Hello, my name is Roshan. Hello, my name is Roshan. Hindi. Hello, मेरा नाम रोशन है। हेलो, मेरा नाम रोशन है। ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ꯫ ꯍꯜꯂꯣ, ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯔꯣꯁꯟ ꯀꯧꯏ꯫ ꯍꯜꯂꯣ, ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯔꯣꯁꯟ ꯀꯧꯏ꯫ Number 3, English. How are you? How are you? Hindi. आप कैसे हो? आप कैसे हो? ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯒꯦ? ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯒꯦ? Number 4, English. I am fine, thank you. I am fine, thank you. Hindi. हम अच्छे हैं, धन्यवाद। हम अच्छे हैं, धन्यवाद। ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ꯫ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯤꯌꯦ, ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯩ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯤꯌꯦ, ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ Number 5, English. Where are you from? Where are you from? Hindi. आप कहाँ से हैं? आप कहाँ से हैं? ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤ ꯂꯝꯗꯩꯅꯣ? ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤ ꯂꯝꯗꯩꯅꯣ? Number 6, English. I am from India. I am from India. ꯍꯤꯟꯗꯤ, मैं इंडिया से हूँ। मैं इंडिया से हूँ। ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ, ꯑꯩ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯗꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯗꯒꯤꯅꯤ꯫ Number 7, English. What language do you speak? What language do you speak? Hindi, आप कौन सी भाषा बोलते हैं? आप कौन सी भाषा बोलते हैं? ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ, ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤ ꯂꯣꯜ ꯉꯥꯡꯒꯦ? ꯅꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤ ꯂꯣꯜ ꯉꯥꯡꯒꯦ? Number 8, English. I speak English. I speak English. Hindi, मैं इंग्लिश बोलता हूँ। मैं इंग्लिश बोलता हूँ। ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ, ꯑꯩ ꯏꯪꯂꯤꯁ ꯉꯥꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯩ ꯏꯪꯂꯤꯁ ꯉꯥꯡꯉꯤ꯫ Number 9, English. It was nice to meet you. It was nice to meet you. Hindi, आपसे मिलके अच्छा लगा। आपसे मिलके अच्छा लगा। ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ, ꯅꯍꯥꯛꯀ ꯊꯦꯡꯅꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯀ ꯊꯦꯡꯅꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ꯫ Number 10, English. Same here. Same here. Hindi, मुझे भी। मुझे भी। ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ, ꯑꯩꯁꯨ꯫ ꯑꯩꯁꯨ꯫